أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصل اللهم على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة، والسلام على عباده الذين اصطفى. Mare mutterenkandano, a xa so kuɲini. An dinan to xaralemo nda xa kuɲi. O na tigen ŋa lada silamaxun neman kamma. A ga wo sinne mayi. O na tiga a gero ɲa fare montonun ŋa. Walla ɲagana a ga na o fatina kamma. Diga ɲime be go maxa katta xay lenki. Monati mawdu. Kenni yaxunun jikkunu. من آداب الحياة الزوجية. Yaxunun bire moxon jikkunu. Fare sallallahu alayhi wa sallam. Ko o su ga to moxo be, an ta sene ti yonki lunguyi abada. Ken bire, xoro ga na hayi. Hadamaren maxu bire ke noxondi, yaxun noxo hadamaren maxun daga kille wayi. Yaxun ŋa nta duna noxondi, xo yugoro yaxare naxa, ummantonun ta gobono, ko holu lanti taxunu, jamanen xaranti taxunu. Xoro ga na hayi, yaxunun xa i ga na ɲa killu ɲa nonŋa. Katta duranŋa yaxunu ku ga terene killu benu kamma. Jikkunu ɲa nonŋa. Yaxunu ku an xawa na ɲa jikkunu benu kamma. Katta duranŋa yaxu ku ga ɲana yaxu dallantey, i ga ɲana silamaxu ŋero yaxu muro maxa moxo be. Amma ga ɲo maxa nanti yaxunni bane a ga na ro sibitinŋa, tenenŋe ŋa na bogu. A ga na ro jumanŋa, talatanŋa a na bogu. Amma ga ɲo maxa kenne. Ken bire mareme. A tawa gilli wajibi ɲeyi. Wajibi. Gilli wajibin taxununŋa. Muslimi yigono, a ro muslimi yaxaren cu kamma. A na mini ɲa, a ni dinan tu, أن يتفقه في الدين. A ni i dinan tu. Na sogo fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A digan xannen kamma, Alla salle, a ra kisinŋa kamma. A ti men, من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Alla ga na xeeri muru ti sere be, a nan pamunne an dinan ɲa. Xo, a Qur'ana ndi xari, Alla ga na xeeri muru ti serenŋa. Ma ga na mula sere be sondome maxa hogu. A ni hamundini me ɲa silamaxu ɲi. A ni hamundi silamaxu ɲi. O ga na hay marem. Hamuye. يفقهه في الدين. Hamuye ni meniya. O yaxunu noxondi. Hamuye. Ho wa garni ti surontaxu ŋa yaxu ke noxondi. A ga yaxun taxundini. A ga sebetindini. Ke ɲa na hamuye. Gajanŋu ga na ɲa. O gi dangini moxo be. Ke ɲa na hamuye. O ga me marana ti me jikkunu yogoni. Jikkunu benu ga nta silamaxu nxonno. Xa jikku be ga na yi no, a ga silamaxu ɲa kamma su, ma a ga silamaxu ɲa bonondini, o n xawa na yaxe muru konŋa siri. Yaxen xa murun konŋa siri, ken bire katta duranŋa, yaxunu kura ga sebetini o maxa moxo be kundu. Ken kuna, o ri ŋeri sasa, ke kiyeri, yaxunun gobo, xerexerentaxu maxa, lemina ɲoxo, lemina ɲoxon gobo, nan dangi haqqen. O nta tin sere maxa yaxi. Xa, yaxunu ŋa ne ɲaana, minin xawana ɲa, moxona hinu ɲa muru, yaxunun xibaru, katta duranŋa, o ga na kinan kan taxenŋa, o ra ga i tunu moxo be, o ra ga taxunu, o kinan kanunu moxo be, o ra ga soxu ŋa nari, o ga ya hera kutunu, o ga soxu ku danginin, yoxo ke noxon moxo be. Ko o suwa xalay. Allah subhanahu wa ta'ala, a wa ken kono Qur'anan di, ken ŋa ni suratu Rum noxon di. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. O ga na ke hay, aya hay. Hinu sikki wa ke aya noxon di. A xo Alla geri yaxun cigi solle. Yaxun cigi solle. A geri jongi hinu yogon yoxu benu gan xawa. Yaxun ŋa sebetini moxo be. Yaxun ŋa sitini moxo be. Yaxun ŋa xotono moxo be. Yaxun ŋa kendene moxo be. A geri tiya, aya ke noxon di. O yaxunun birantaxu noxon di. A geri ɲa meniya, السكن والمودة والرحمة. Wira. Wira. A ro xanuye. A ro hinne. O ga na haye. Sere ga na yaxi. Xa nta kompere, xa nta wiray. Yella xara waye. Yaxu birandini wa. A xotenni. Xarante. Xanti ɲana xo daba ke. Ken bire. A ti xanuye. Xanuye ŋa nta hohodi. Xanuye ŋa nta hohodi. O na woro mendi. Nanti ken pi. A legeron xoteyani. Xanuye ŋa nta hari yaxundi. Jambe ŋarne di, xa ho xumeyi, ho wa i hunen torono, bona xanuyen nta yaxun noxon di. Hinne, hinnen xa ga nta yaxun di, a xote ɲani, o na n bire dome. Bono xote la harnin ke, xote la harnan ke ŋa. Hinne ga nta yaxaren condomen ŋa, a ga nta yigon condomen ŋa, a xote ɲani, i na naga dome. A xote ɲani, i na me hamu. Ke ɲani o lenki lenku ga ŋa la. Giribu ga na ketimen tani, yaxaru na giri. I na daga ke habonda. A xo hinnen taxano. Honne honne, i wunna hera kutu. I xa xo sokongani kebe, i na kende be. Keni mene, xo ketunde, digan burunde, kundi i menu tana. Ken bire, Alla gan o yaxunu ku, Alla gan ni sebetinde. Ken bire, maremu, o wa ro o digame ɲimme noxon di. Ken ŋa ni, yaxunun bireyen jikko. Yaxunun bireyen jikko. Alhamdulillahi. Ke yani. O na ti yaxunun bireyen jikko. Yaxunun bireyen jikko. Jikku ni meniya. Maremme. O na du tirindi. Jikku. Kan jikku ni no ŋa o gan xawa na du wara kamma. O gan xawa na du tigiti a kamma. O gan xawa na du dengende a kamma. Yaxunu noxon di. Yigon xawa, yigon gan xawa. A na ken kille wutu yaxun noxon di. Yaxaren gan xawa na ken jikku xa wutu yaxun noxon di. Tirindinde. O ga na hay. Mare musilamaxu. An ga nta daxamen tu, ma an ga ma hamu, an du jeregini a noxo ɲa di. Ken ɲa tanpeno i lenki. Wajunden do xaranŋunden do himmankuntanu. O ga konta a daxamen bagandini. Alla ga ni hame kini. O ga na silamaxu ke hayi. A ni dinan ŋa. Dina kebe, Alla ga ri timmandi. Alla ga ri timmandi. Na nema Alla ga na timmandi. Na bangandinde lo a noxon di xari. Ken ni meni ya, hoho su, o ga ɲaxaliye, o ga wululuntaxu, o ga ke ɲaxe kita moxo be, o ga ke ɲaxe baxani moxo be, Qur'ana ni ken cu ko danŋa. Sara bahane su ga di, yogo lemma su ga di, yugo, yaxare, a do koho, do jamanu, ke duna noxon di, a do laxara, Qur'ana su bangando da. A ri sharia ndagando danŋa, na sharia ligi ka toyi, sharia kebe a ga killun koyinoyi, killu ku benu gan xawa nan teri kamma. Ho xere xerento, a ri ho logonto, kebe a jonginte, ma kebe o na ti a yetunte, a ga hadamarenmaxu, ma yogu, a jonginten ŋa, yogu ŋuyilununtaxun ŋa. A ri ho bane su logo, a ri la konu xasa. Xo a giri ayan ko xara moxo be. O ga na hay, fare sallallahu alayhi wa sallam. Hadisen di. Hako nanti men, من أتاكم ترضون عن دينه وخلقه فزوجوه. Sere be ga na ri katta xay, xa duŋenten ŋa a kamandan ŋa. A diina. Ama hotana, a ra diinan pilako. Boni diina ɲa ni hadamarenme ncigi solli se xoren ŋa. Diina ŋa nta ŋa, an do dabantala to me. Bawni, diina ɲa ni, a ga ŋe sunu killen kamma. Ke ya siren ni, ke ya maɲa, ke ya daganten ni, ke ya dagante heti. Diina ɲa na ŋalla ke kamma. Xa ŋa man diinan pamu, diina me ga nta ŋa, an ni ho deberini ke be ga liŋanda. Ken bire o ga na hay. Kelli duna daru. Yexunu ŋa ɲaana. A wa ɲaana hatan binnun ne. A wa ɲaana hatan xullun ne. A wa ɲaana silaminun ne. A wa ɲaana silaminun tanan ne. Ke su di i moxo. Ku su di laranu moxo. Ku su di i jikkunu moxo. Ken bire. Maremu. Noxonun xullaxu be go maxa katti o gida ɲaxarun ŋa, katti o yaqqun ŋa. Yexunu noxon di, o na ra a yogo ko. Katti hinu segime, o na ro raqilla a yogo di. Alla duŋen kamma. Alhamdulillahi. Yexunu noxon di, yexunu biren jikkunu, hibenu o ga tello danŋa. A wa nan meniya. Mare ɲaxare. An na ɲa yaxaren cirey. An na ɲa saxa sirey. An na ɲa kan coni maxaron po siren ŋa. An na ɲa an moxon ciren ŋa ni. An moxon ciren ŋa ni koran ŋa. An kina da. A ro soron kuttun cu da. A na ɲa an gemunten ŋa ni katti an kinaye. An ga a sondomen putunu moxo be. An ga a sondomen kita moxo be. Yaxulla ga sebeti moxo be. Mare me, mare ɲaxare. An na an pajullo an du maxa. An du gemunde. An du haramporonde. Na ɲi diina ŋa ma be kaba. A ma ɲa na porodi dari. A ma ɲa na me siro di. An na du gemundi. An nan tuli. An nan tanun ketu. An nan kitun ketu. Ho ga yogon cebetini. Ho ga an moxo ɲa sorondini kati an kinayi. An na ken deberi. Alla ga an nan kina xa ga me kappa yogoni moxo be. Ho ga geni gemunde, moxo gemunden po surunŋa. Yoxu noxondi. A ga yoxu lemmaxun daxa men bagandini. A ga timmandini. A ga xa xanuyen, a ga sebetini, mare ɲaxare, an na ken taxa. O me ta an na ŋa, an na du killi findi. Xo nanti min. Modèle kuruma sunna bugu, an na tan kina ran an na ke a xobono. Man daga tambo xoro ŋutu, na ro dui. Mallo kenŋa. Duŋeti kebe ga an maxa. Kebe ga an kina ɲaxallini. Duŋeti kenŋa. Ken bire hadise be Ibn Majah wa giri hadise ke hilla. Qula a ga tini, ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من الزوجة أو من زوجة صالحة، إن أمرها أطاعته، وإن نظر إليها أسرته، وإن أقسم عليها أبرته، وإن غاب عنها نصحته في نفسها ومالها أو ماله. Ken bire, ti hadise Ibn Majah a ri hilla. Nanti muminin tan na hane ti honŋa. Allan kannen palle. Hani hinci mankenŋa. An ga na duna naburen mara, an ga na duna tuwaaxun kita, mara mallan kanne ŋa nta maxa xawuɲen. Ti muminin tene a na ti hoy Allan kannen palle, ken ŋa ni jemu ŋa mumini ke da, ma ken ŋa ni xeere ŋa mumini ke da. Dinanta yaxaren cire ŋa. Yaxaren cire. Yaxaren jikunte. Yaxaren dambe gume. Yaxaren dina gume. Yaxaren dina gume. Duna moxo ture mara ɲaxaro. O ga mungunu yaxunu kuyi, o ga mungunu bire ŋa, o ga mungunu Alla yaxunu ku noxondi. O ga na nan sima nanti yaxun noxo sugu sugandinte ɲa. O ga sima nanti yaxunu noxo nanti suware ɲa. Kehe. Kehe lew. Kehe. Kehe. Ken bire, a yaxarin cire a ra a tagumancun ko. Kan yaxarin cire mene? A ti, إن أمرها أطاعته. An ga na ɲamiri, a ga a ɲamiri xanne, a ga batta. Ka dungene, ken ni ka ɲamiri mene. Dinan killen kamma, kebe ga nta dinan coxini. Kebe ga haramare maxun kamma. A ga nta dinan coxini. An do kenne. Ken bire, ken ga na giri, a ti, وإن نظر إليها أسرته. An ga na yaxare ke hayi. An ga na hayindi kati yaxare ke. Mare ɲugo, mare ɲaxare. An ɲaxaliniya. An ta haramulla, an na an ɲaxen bege, an ɲaxen bege xadi. An ga ma kori, an nan kira hayini. Xo an ɲimme ga du hayini dungeren moxo be. An ga ma kori, an na hayi, xo an ga na an makante a ga xurunguyi. Ken payinde liŋen moxo be. An ga ma kori, an na hayi kundunŋa. An ga na haya ɲaxaliniya. Xa a heti yaxare be, an ga na haya ɲimme ga ɲaxen bakke de. An ta yanqini. An ta du gemundini. A hajunta i renme maxa. A hajunti i konpe maxa. A hajunti kina maxa. Kempe. Ke xa na xasi gebe a yaxarin gebe. Lenki lenki. Ken bire, a ta ŋa na kuna yaxare ke da. Nan kuna da. an me ɲaana, maxa ke deberi, a wa laton baka ke ŋa. Maxa ke deberi, ken talinginna, ken dinan gon, ken ni dinan xoseɲe, ken haramariman xoseɲe, ken yoxun xoseɲe, a na lato baka ke ŋa. An ga na tere, ma an ga ntano. An ga ntano. وإن غاب عنها نصحته في نفسها وماله. An ga ntano, an meni deberini. Maremme an ga ntano, yaxarin ciren jikko yere. A na an naburen korosi. A na noxonun xullaxu kati i duyi, a na noxonun xullaxu kata ŋa. An ta n tuhumana, an ta ho buren ŋa nin kata ŋa. A na naburen korosi, a na duraga, a ni ran kanpen tanga. Ke a na jikkunu ŋa. Allan kannen bale muslimen nan ka yaxare ɲaxini a ga kunduwa. Xa lenki lenkon yaxaru ɲaxini kamma wa. A linŋo da ŋa, a haram pere ɲani, a xulle ɲani, xalisi ɲana maxa, tuwaxu ŋa maxa, wa ke su kono. Xa na ɲi, Allan kanne ke laga maxa. Ken palle, ku jikkunu kay. Ken bire maremme o na ri hillandi ŋa. A ti hillandi, i xunun birantaxun jikkunun di. Ken ni meniya? Solinde, solinde. Solinde na ɲi i xullemu no me naxa. Solinde na ɲi o do me naxa o konpondi. Solinde na ɲi o do me naxa o kanu noxondi. Solinde kebe, a ɲaana kan moxo, a ga ɲaxaliye, a ga rono yogo noxondi. A ga sebetiye, a ga rono yogo noxondi. A ga haqili taxe, a ga kiɲana an ke ɲaxare habayi i kandi. Haqili taxe, a ga kiɲana an ke ɲaxare mayi i kandi. Ke yani yoxunŋa. Xa ga hinu koyini me, xa na hutuxu. Yugo ɲagana hutuxu, yaxare ɲagana hutuxu. Maremme, xa na taxu, xa na hinu koyi me. A heti nanti, hi su ga ri, an ke lo xaso, xaso yille, an giri Alla moxon cu kan mara, Alla moxon cu kan pabara. Yare wo, an ni ŋeri kan ɲaxarun kutu nan payini kammo. Aya gonu ma yoxun bakke garan ro kenne, an ni ŋeri wo, ken palle an taxu te a xa kake, minin konnanda, an ga kentu. Amma ŋeri a konta har taxu ɲoxun noxon. Bito le sikki tarniya. Bire su ga ra kini ni me, bire su ga ra kini ni me. Maremme wo be kono xara. Yaxarin cirentano. Yaxari mburentano. Yaxaran cu sireɲani. Yugu burentano, yugu sirentano, yugon cu sireɲani. Xa haqilintano ko anti bana. Hamu moxono ɲanti bana. Hamu moxo ɲanti bana. Soninkan xanne ke a xotene honne. Ono hamu. Wure ɲani, o ga ti yaxarin cire ntano, yaxarin bure xa ntano. A su sire ɲani. Ken ni mene hamu moxonu. Xa ni me solini kan moxo. Xa ni ɲaxale lono. Xa yoxonuni kan moxo. A ni ɲaxale lono. An kina sondomen kan moxo. An kina manu sondomen kan moxo. An kina hawanu sondomen kan moxo. Xa kandi kan moxo. O gana hay. O na masala jego ke ta xaranŋa ya. O gira ɲaxaru benu ga karanu. I ga sohandini. I ga korosendini. I ga noxorona garun deberi. Sohande. O ndugu damme kahane kundo. Sere be ga njo i hunenŋa, na mesellen coli. Hera ŋa na maxa de, na mesellen coli. Kesma ke ŋa ni mesellen coli, an ga na ti nan na nduguta noxu su ga ri. Ke na ken di noxo yogo dangi nan kane. Bo hinu kunu kunde. I ko xara ɲina jeni solinden di. Xa sohanden na jiheti. Xa ke jeni solinden di. A jeni sohanden di. A sohandi kitten parampenu. Yaxunu kundoy. Xa na ɲaxaliye. Xa na ro. Xa kinanu sondomundi. Bire su ga gari. An ga heranun kutun kurumbo, solindi kurumbo, an ga ku ɲaxe murun moxo ya. Ken kitene ti mine ya? Kitene ti mannan cobi nanti, sere su nterini an kina ɲaxalindi an danŋa an konpe kere. Sere su nterini an kina ɲaxalindi an danŋa xa ka ke noxondi. An ɲani. Alli xanne ɲani, an na yaxun cepetindi, alli xanne ɲani xa na ɲaxali. A na ɲamaxa. Yugo ŋa bono su, yaxare ɲani bonondi. Arno kisi, arno ko hame. Yugo ŋa bono su, yaxare ɲani bonondi. Yugo gono xana ku ŋa bono de. Ala. Xa yaxare ŋa na sigi sigira nan gaba. Awa yugo ɲillana, moxo yogo di. Soro be ga titi, Firawuna du xorontaxu me ga yugo be maxa. Ken bire, xoro ga na hayi, ɲaxale ke maxa xenpe nanti koyendi de, amma xenpe nanti yaxun xaso hanandi de, ɲaxale na ɲi bada badayi. Bada bada, xa yaxun noxondi. Ken bire sikkandi, sikkandi, o wa kono, a me wori, yogonu nta hamu o karanbirendi. Soninko ɲimme nterini hamu o karanbiren noxondi. Ken ni mena, xa na ɲi, xa ga laxayen noxondi. O ndo me laxayen mene. Xa na ɲaŋana bakka, xa n daga yala. Xa ɲaŋana bakka, xa n daga yala. O mungu ke yo dina noxondi. Xa na yala noxo be noxo tenkunte. Noxo be manxanŋe ga ntano. Katta dura xa raga xa dula xa yana moxo be. Xa raga hinu paraxunu xa do mena xa moxo be. O to o mare ɲaxare gebe a Faransi. I hajunŋa ke. Xa sunin nan xoro. Soninka yugun konta hamunu. Sunin nan xoro. Karaxa konta hamunu. Men nge to dina ɲani. Fare sallallahu alayhi wa sallam. A ro Ummuna Aisha radiyallahu anha. A ro Ummuna Aisha ɲi bakka i ga tele Alla wurondi. Koto go mi garni nasara dun ko yaxarunŋa. I ga dimmunŋa. A ri mene ko, xa da hadise ke muku. A me ti n daga hayi. I ɲi kun dimmu hayini, Ummuna Aisha yi me sehenni. Mi i ga sembene do a konke ŋa kun, i ga hayindi. Kun di hadise me o gebe. A ro Sofiya xa ɲi yala ŋa kote ko. Ma sahabanu ŋeri ŋeri. I ri tanjondi karama. A geri xiri nanti, o, xa maxa daga de. I ga ti ayi, o nta ho bure jigini katta ŋa, o nta ho bure jigi katta ŋa fare sallallahu alaihi wasallam. A ti ke meni, a na tu Sofiya ni. Ɲaxe ɲani. A ri xiri do meni a setane maxare sondo monni, bon setane xore ɲani, a fankan xoren. Xonne ɲano da. Xonne ɲani. A wurno horon killu ɲa di. Ken bire. Hada mo horon o du korosi. O ga ke waxati benu. Horon hajullo me maxa. Xar kota ŋutu. Xa bogu xar moto ŋutu. Kara bireni. Xara ga noxo yogo gunne yani wa. Xara ga noxo yogo xantaxu. Itti yogo wure. Kampallu ɲani wa. Xana hinun ko hime. Faransi be ken, xar noxo ro munu jardin nan ga baxa maxa, sangara nu ŋa no ŋa, restaurant nu ŋa no. Faransi xarin po gebe ke mulla. Bona yi hayni film non di ŋalla. Xame dina ɲani, meno ko balle. Alla ga no ko hame. Ken bire a ti, xere xeren taxu maxa o ga na hayi. Golinan bel kotanu. Golinan bel kotanu. Tunŋa ŋa. Saraxa be jaraga. Kira taxunu fayinundi. Xaraxa koron nan taxu. Xaraxa koron nan bugu xan daga hari yala. 30 minutes. Xalle xa kandi. Kotanu ku be no ko gandi goline karanu ku golinan bel kota durantano. Ken ken na xana kota be kitatan. Xara wadde benu. Xa an ga ni biru sugari, o kunu ku simma nanti tubabaxu ɲani. Tubabaxu li kan kota. I ka ko, hawo gabe wano ŋa yawtu dina kere. O wa simma inta dina ke xaranŋa. Faren jikku suru sallallahu alaihi wasallam. Yaho gebe wutu. I wa gollini ta yi yogonu noxondi, i biren ta xun noxondi. Xo kunda ŋeri, a nu maxa kaba konŋa. Ken bire, xorno du soxula ti me yi. O yogonu ŋa sebetini moxo be. Haxile ta ŋa ri no yogonu moxo be. Xoron maxa du soxula ti honŋa. Ho kebe a ga o renmun xa borondini. An ga ni yogo ŋa na linŋo buru, yogonu na mungu lemu mara moxo ŋa. Xo mun ta marande kille de, o na dangi tino ŋa kundun ŋa. Wala. O no du korosi ken xay. Haro do o renmun ŋa ni bakana na ga noxu be. O ni korosi. I ga sangana, sanga moxo benu, o me wara ga taxunu ga masala o go hinu koyini me. Ke ma ta, o ma ŋero, xare mun ŋa na xa ŋera xa ga masala ŋa. I ga ɲaxale be kiti sondomun di. Haxile taxe be gari sondomun di. Dinanta, i nta i hawari ma ŋalla, ma soxo waxati, i nti hawari ma ŋalla, ma muku ŋa na re. La, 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 la. Ken ni yogon xose ɲa yi. Tugo ŋa ho su noxon ni kati hone ŋa. Mara me ke ɲaxarantan cutirni. Alla ga no ko hame. Ken bire mare mo, o na ri naxatandi ŋa. Naxatandi, a ti, yoxu, mara ɲaxare. Xarere tirinka siri. Keno ga ti, i go ŋa na soro yaxare ɲani sorondi. A ga na buru yaxare ɲani, a ga na bonu yaxare ɲani. A ga nta ti du xoranu yogoni. Kunu ga nta yaxare tirinkana. A ti naxatandi. Kappalle maxu ŋa a ɲaxalendi, a ro a sunendi. I go ŋa na ɲaxali, an da n ko xa na ɲaxali ke dangin. O ture, o hake kono. Soninke i go nta hamunu. A ho gebe. Xa sasa lemunu o nda xayi. Xa be na hinne xini sasa kundu. Xa be na hinne xini sasa kundu o nda xayi. Xerexeren taxu maxa yaxaru, yaxannu. Ke WhatsApp ɲaxale maxa xawtu, ke Imo ɲaxale duro maxa xawtu, kompo dara modèle kurumba duro maxa xawtu. Hoto wute yo ŋa na, hoto ŋuta wara statut ŋa wara dore, ke maxa xawtu, ke hite xa yoxunu ŋa. A tanna a kappalle maxu meniya. Ɲaxale, i go ŋa na ɲaxali. An na ni ɲaxale ndeberi dome. A ga na suno, an na na suno ndeberi dome. A ga na suno a koyi nanti, sune be geri an kita, sune be geri kita, an dan kita. I go n xaw kunnu ŋa, ɲaxale be na ɲaxen kita, an kappalle mayene, a koyi. Sune be ndan kita, an da a ni sune xa na dangindi, me naxa. Ken bire, sune ŋa na ri, ɲaxale ŋa na ri, sune ŋa na ri. Xoma gangebe, o kuni sunenu ko an ga ba yoxunu ku noxondi. An ga ɲaxale, har ɲaxale ŋa na yoxunu noxondi, o nta simmene. Bono ku ɲaxale ŋa la raxal sinkita, ŋa na hoho mura maxa. Awa kinne ŋa, la ke be ti ɲaxale yogoyi. Xalisi gebe ya sara gebe maxa lenki lenki, i ɲaxalinten ta yaxu noxondi. Ke million gebe gebe ɲa duna noxondi. Awa tubabun maxa o hatambinira. I ga na to ho, kinenu ŋa a kinneya. Xa i ɲaxalinto heti. Bon menne, i di kinanu ma ko na ɲaxali ke dangindi. I di sune, i di kinanu ma ko na dangindi. Sune ɲa nga bo ku maxa. Bire su ga ri, o kuni kene kon. A ti sune ŋa na ri, ma ɲaxale ŋa na ri. Xa na hera kutu. Xa ga dangini ti me na digan cire. Xa maxa ɲaxali ma xa ga bogu Alla gingen noxon. Sune ŋa na ri. Xa maxa sune buru, maxa du jeregi. Yigo yaxare, an ɲaxen cuno. Taxa karaŋa, an xa kundu, menin cire, an madunu ke, meni xani, a kinda, an ga rinta kon, a kinda, n ke ra n ke ɲaani me demana, n ke ra n ke ɲaani yere, o ga me ɲaxalini, o ga me suno ndangini. Ti digan cire ŋa, tayyiba, kalimatu tayyiba, sadaqa. Digan cire sadaqa ni. Digan cire sadaqa ɲeni. An na muɲe kati. An na konko konko, an na ntaxu. Xa maxa yagiya. Yigun xa be xa maxa doxoro, xa doxoro mena. Ko haya ran ke lemun cara. Yani an ni Alla ɲa nanti yogo kene duna yogo mbane wa. Maxa la ɲa ken. Duna do arjanna suwani. Ken bire xa na danginti digan cirenŋa. Maxa golle moxo sirenŋa. Xo Seyda Aisha radiyallahu anha, Alla dunanta ma kamma. Fare Khadija, astaghfirullah, Khadija ga yi moxo be. Fare Khadija, Alla dunanta ma biran be, fare nga daga xaro Hira nga, a ro Jibril giri katte. Ken xisanu xasur ken mugu, wajun da nondi konan konto. Jibril ya mundonden palle, Jibril me ŋallen palle. A sondon min cuga sarlene. A ga kamma kenunte. A ga kamma nan jeberi, a tengen cuga kamma nan jeberi, a tenga kamma nan puti. Jeberenga bakke ma, jeberenga hunti huntini bakka fetenga. A wurunte nga arni. A ga arni, a ga arni kan noxondi, a ga arno Khadija kompe noxondi. Khadija ga gemundini. Ar gemundi mena geri moxo sire. Gemundi moxo sire. Na haqilen taxundi. Na sondomme laga na yuruwa. Na sondomme laga na tenkundi. Xo an ga na ti xollen ga na hogu tep. A ga bogon jillin terene moxo kebe. Hara ɲa ga nta gungu sellanga. Hara ga na sondomme ɲa konnonga. Nanti Alla ntan jambana abada. Alla ntan jambana. Alla ntan nenene. Abada. Xa oku yaxunni ka moxo lenki. Ani yaxaruni mulla. I ri kinanu bana na ɲa. Hari ro kan kutenga ma ɲa. I ri kina ɲa, hari ri kina maga ma ɲa. Hari ri kina haba ma ɲa yalla. Ɲaxale be ga na ra nan kina na marem. Kenga kiɲenan pabara mai. I ga haqulunga taxunu. Boni ntanga la biro sugara ngarni. Laxaro xasa kette. O so sima nanti biro sugare yaxare nan toxo tele an pabane nga nanti an kina kenya pina kenya wanti ke kina ti ke kinanga. Alinga an pabara. Yella nganti ke tuna kala nta kina an pabara. A kori ɲen. Simme an mayi an maran paba i dangi kamma ko manke nali nan likite kende. Nali taxu kari dangi kamma ko i tirindi. Digi tirindi ko me o ku xa o mere moxonu nga lemmeranti mari haba tirindene. Yaxunu noxondi xa bire kamma ko xa dangi ti men do meni irante. Alhamdulillah, o ga la tigana. O ga la tigana lenki lenki. Tuwaxu neman kamma. Terene neman kamma. O ra wonu yaxe muru. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ken maremu. Alla ga na hame kino su yogono noxondi. Naxatandi ngana girno karagandi. Karagandi. Axa ana nan xora siri. O maxa ke duna legere yogonondi. Eli ganniya an pesu. Xerexentaxu ma sasa. Sorondi duɲaxi yaxo ŋulli. Kara woy. Naɲi noxo wanonŋa. O hinkintuwani kundi. Ati karagandi meneya. Ige waxati. Hare ɲaxare. Man nan kina ige waxati. An na kentuwa. An nan kina ige waxatintu. A yeni kambire. Aro a soxo waxati. O na sigiro honne, ige waxati. Kubenu ga tunŋa ŋa. Kunku an sankunti da kun. An kina garni ere be. A tunten. A ige waxati. A ra ɲeni ken pugunten ŋa ho gebe. A ra ɲi go wondari. I yan kina hila. Ken biri na ige. I gonu ŋano. Ige na ken biri na ko i gan pere gonu. Wala. Ken bire ige waxati. A ga na ra ga yanqina ken bire ga igene. Katta bi cabugo yanqi jindi. I ga nenge mondi. An na taxundi. Gelli ayri waxati ngana tinto, i ga nden tondi a ga ma to. Kara, 10 heures nde bere, kenya na ko maxano. A ro hay menu ga hibenu tanawun deberini. 10 heures ɲa, heure be tuinte ina xa maxa bire sugari. Xana an moxon corondi. A heure n kiɲe, a daga burun xobo, lemun da burun xobo. Manna moxo ɲa soroni ken kane. An na kellere kane xata. An na gemundi na wara. Xa an ga ni lampuntaxun cabura, lampuntaxun ga n gaba yaxarun ŋa lenki. I ri ke su i hajun teti. I hajun teri. An ga ɲini wajibi heti. Xa maxa nanti wajibi ɲeni. Wajibi na debere xa. Yoxunun jikkune wonani, a ga xa na xa luŋondini, ga xa na xa sorondini. Xay menu wa xale. Kimbire, 10 heures ŋa na kiɲe, i ga nen deberi, a ga debe ɲari, axiri, tinto, laxa ɲige, taxo ɲige, xa ga yigene, xa jama ɲa kan noxon ne, kan dingirande wa, xa yige, xa tigene, xa compère, xa yige, xa yige noxo be, xa yige. Gollu waxatinun xa ke moxo banne. A ro xonqo waxati. Mana ɲi xonqo waxati ɲa yoxollemu. Yoxollemu no waxay nantela, o na ra xonqo ŋo ra xa biran bona so. O na taxu kun xo tungaran kun yoxon ŋa moxo kun nan kira ta, nan wi taxun tele ŋa, tele hayini kundu, tele hayini o neti ŋa, tata, tata, masalan xaw ŋa. Xonqo waxati ɲa ya xay. Yaxare ke an ke nan kina xonqo waxatin tu, xo an ga golli waxatin tu, a ga rini ere be, a ga tele ere be. Karan ko xa, a ga tele gunnen di ga rini ere be, xo sasa tele wonun cage no ŋa hondonne. A ɲa ken xire, a ga kandi, a ga orintu yani, waxa duguta golle ŋa sakunu, wa kata xay kandi. An to bonondi. An to bondin. An pesu. An le tere an ga xilli moxo be, ke moxo bana niyan. Kembire. Kesu hay, an ga na kesu debe, an ga na kesu tu, an na kesu wara jatere ke ɲe. Ke waxati an na ke debe. Man na hera kutu an ga ngollun xasu dugutandini. Kusu kane moxo be. I ke waxati an na ngollun duguta, i ke waxatin kane. An ga yiganun gemunu moxo be. Xonqo waxatin kane. An na, an ga himisu men debere, an ni debere xonqo waxatin kane. Ke moxo banne. Ke ɲan pesu. Kembire, xerexerentaxu maxa. Yigande be a tungaye, an kina tirindi. Meni yigandi mene linganda. Meni yigandi mene linganda. Yigandun cunoxon. Yigande be gana xote ga hete xadanga. Xa na hera kutu, an na ke ɲaxe murada, an na soro. An na deberi. Xa na yigene, a na ɲi manxanŋe maxa ɲaxa karanga, xalaxa yantoni, tele nta xasana dore, e wonta yi tele o masalanga, kapalle manga, bani nga yigene, bani nga tele o masalanga. Masalangu be nu tawri me ganti aslan. Aro meni maremme. Tenkuye. Tenkuye mposire. Xonqo waxati nga. An kina gana iri golliranga. Magana yari tuma me. Tenkuye nani kandi. Tele na maɲa ga xasana. Maɲa garo masalan xawu ngano taxo mene wo. Xaro digan xawu ngame dore. O lemunu nga katanga dore. A na ɲi tenkuye ngano kata dura menne. Hari xa soro ilisu. Kinci gano xo soro kinci an kan gane soro ga dula xa yana. Waxa bire sugad. Tenkuye ngane no hadamaren ngane xenxene. A na ɲonki laxa yandina. Laxa yande bane xa he. Haranti maxa fakkene. Aro sebeti haqilendi, haqilen ŋa taxunu. Alla gan hame kunu. Kembire, maremme, o na ri tumundi ŋa, tumundi. A ti tumundi, mare ɲaxare. An na maxa toxo, an buton xasa. An na maxa toxo an buton xasancu bangandini. Man na maxa toxo, laxaru xase. An na maxa toxo kencu bangandini. An na maxa toxo bangando mene. Do lebu yogo an di ŋari. An kinayi maxa toxo kencu bangandini sellanga. Maxa toxo ken cu bangandini. Xo meni, xo masaha. Maxa toxo an kina masahan cu bangandini. Masahanu nan gaba. Masahanu dambe nan gaba. Ayo go anonga. Lampuyen ŋa. Ŋunan kacinkara. Ayo go anonga. Joburaxu maxa. Soxuraxaregen biren ŋa. Maxa toxo tini an daga tanga tele ku, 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 soro, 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 soro ndanga. Maxa tanga tele kusuku. Soro benu gere an cama yogo ŋa. Ay go jarande ɲa muru. Haranga ni ɲana ti sere tana toxo ɲi. A, an ke ni wo. Ya, men jange go an, ko soro ŋa me gebere. Men ɲaxare go an, ya, a kinani kunda, ya, a je ɲani buru. Wala. Kundi men. I na heranun kuti, i na dema ti heranun ŋa. Kubenu ga dalle yogondi, gara an cama yogondi noxondi. Xa hinna ronte yogono ku, kubenu ga hinna ronu yogondi kumpe. Sere be gara an cama, kompen biten taxendi, ken ɲa ni taxuran koyinanŋa, sonunkan talindi. Ken bire, watte, a ro meni misikinaxu. Xote, xote birenu, seren taxa wa baraɲana misikinaxu, lampu, lemburaxu ndo, golinanbelaxu, nan maxa ŋara, nanta, nan taxu, nanti ma, i ga ni kini, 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 an ga bire sugari. La. Xote ŋa na ri an kina biren be. Ala maxa hera kutu. Ken xote maxa a woyi do honŋa. Heyo kukunku, an taro ɲana kundu, an taro ɲana kundu. Har lemunu cali ɲira hun payi kondo. Har ŋa na tana ke kininŋa. Har tulla muso, har te jonko, har to jonko. Maxan kina woyi ba. Bon, hadamaren men ta hi surondini nan gaba. Hadamaren ni hinya bondini nan gaba dinan tana hin surondi. Xa ke teren kare. Xa yaxunu ku. Xa raxa moxon teran. Xere xeren ta o maxa xa lemunu benu har ni yaxi sasa kun. Xa sasa yaxannu kundu. Ke WhatsApp keri, ke imon keri, ke statin keri. Xa na xa moxontu. Hillo sikko, an daga an kandi, an da an paban, an da an mane. Ken peta an ken kiyena toxo linŋoy, ken peta ɲimme toxo linŋoy. Wona an kine, an paba harana butu an ŋura kota go. Kine be ganna ɲa lembure ŋa. Bire su gara an ɲaxa ŋa teli haban kan ɲara ga tela uta da garni. An ke ŋa yala ŋa jampan pukan pukan ŋa. Iyo, an na Alla ɲa an kanino. Himratini. Xote misikinaxu. A ro mina xasoye. Xasoye. Sere su ga mulla xanne yaxi xan xaso do me. Xasoye ŋa na ri. Xasoye ɲaana xo leminan bocinnen pinna, xasu hana, xasu hillo, xasu tummi, sino pilli hana. A ga moxo be. A busini duyi, a wa sobeni duyi, a wa sorono duyi. Ay kono yaxaru kono ɲax. Kulle mudu xa saran pita ɲaxi. A wara ɲime nanti an xa dangi a siran dan xa deberi kundu. Kelle megeri kinanga mannan pajurama xaso ni kundu. Sere su ga ɲaxe i remendi a bocinne. An gana xaso, an gana xasonan kina maxa. Man kina gana xasonan maxa. An ga ɲaxe di. An ɲaxe di. Boni sere ngana xaso wa noxo lemine moxo ɲi. Ala xa njilla bakka, tanjilla warni te, ho tana la warni. Xana xa moxontu, xa toxo, maxa wuran kine a gana xaso. Maxa wuran ɲaxinga a gana xaso. Xometi, i go xaso ga an daga, an lemu, an len tugunu me lemu i gono wutu. Nalle ko ɲaxi. A ɲime ani he kiɲandu. Ke ngana har wuranga ɲime ani. Lemunu na naxa yaxi an paba mellemenga. An paba melleme. Ke nga bire kiye be, ara nga bire kiye be sayin. Taba illa to mi. Xaranta mi hamu. Ona ton ko mena ko. A ko tin xana mi hamu. Xorona hayo ga yaxunu xa deberini moxo be. Hiberu hibe ga telle. Tokiri noge, a ro tokiri toɲan telle dome. Nogenu hiliranti telle. Sonko ŋa tini jaminan do silla. Iranta telle. Alla nti baben kire lo na mandalen kire lo na ta xa terene do mesa. Ken ɲa na kammo. Aranti. Ken bire, a ti, ku su ga na xa biranbe, man hera kutu, xa ga ku dangini moxo be. Xa hera kutu. Xa ku dangini moxo, sere maxa hara xa hintu. An xote sere maxa tu, an kina xote sere maxa tu, an kina masaha yogo sere maxa tu. An kina xasoye, hinu benu ga dangini. An maxa tu. Seren cu maxa tu. An ma he, an paba he. Hera kutu xa gi jarana moxo be. Xa gi jarana moxo be. Ti digan xannun ŋa, ti ɲangollun ŋa. Ti masailan moxo siren ŋa, masailan moxo laxayante. Ken ɲa pisu. Ken ɲa ni hoyen ŋa. Haqqile taxe na yoxonni. Xa ga nta mongonu meyi. Xa nta mu meho surun ŋa. Xa nta mu nanti kota go dange, xoto yo dange yi. Alhamdulillah. Wori Nabillahi Ismail a qissa mugu. Aro Ihaba, Ibrahim. A yaxarun ɲaxun xibaru. Wona do maxara xa maxa. Nabillahi Ibrahim gere Ismail kandi, alayhim salam. A ra yaqqen ɲi no, an kina ni minna. An kina bogo, a ra ga xaɲe. Xani yere kan moxo, xa bire moxo ni kan moxo. Awo. He, o nta jisire tuga min, dulle ŋoyi, ke woyi, ke woyi, ke woyi. Aha, a ma ra gelon. A ga na an kina nari, a kan kina tani, i ko malla kana illa. Wa ni galla ke ɲilla, ani galla ke ncole ɲilla. An ga kono moxo be adi. A ra ke ŋara. Ari tanna da kora yugori yere annabi mu, alhamdulillah, Allah wa hin pamundi, wa hinu koni da. Hinu kiɲandini. Yugori yere ar ke ko, ar ke ko, ar ke ko. Ala, ar ke ko, ke ta ke, salam alaikum. Daga ɲampa maxa daga kan. Magar ho tane yax. Ke ŋeri. A geri xari. A ri tirina an kina xara ga gunne na doro. Xani re kam xabire moxo kam. Fa huwa fi ishati radiya. Yani, o ni bire moxo sire ɲerere. Alhamdulillah. Ho ma konto ki kari. O laxa yanto. Ɲaxali. Hosu. A geri a ma kore. An kina ndara karate. A gal, a xunba laxen curo, a hol, a gal laxen collen curo, a ro moxon curo, a bahen curo, adi. Kiyani, kiyani yoxunun ŋa. Xa menin cigi lenki, lenki, leminen buccinne ŋa na ro yoxuri sino 15, 16. Kine 20 do sina bane. Ma kine 20 sine, yaxare 16. Kuni mi marra kammo. Koti yoxunu ngini hibe aslan. Habe moxo kara, saxe moxo kara, yaxare ɲime kerebete. I ma xara, inta mulan xara, inta mulan hotu. Basa hora ronde no cancende ndo hoto wutte ndo kere. Hoto wutte al xa yoxunu cebetindi. Xa ma xa dundene. Xa ma xa dundene, hoto wutte heti. Laga noko hame. Ok, ken bire mare mu tirinkandano. Otu a gilo. A gilo, alhamdulillah, xa aranta kuti kutini. Ona ko tabane bona rani no raran hamami. Ati ɲerundi. Ɲerundi ni mene jikkunde. An nan jikkuntaxu, an nan jikkuntaxu dan kina battenŋa. Xanne masalanŋa, an nan jikkuntaxu do an ɲaxen battenŋa, xanne masalanŋa. Marame hi hana be gan koyini soronŋa, an jikku ɲana an gana daga an dina he. An jikku ɲana koyini an gana ro soron naxa golliɲan moxo gori. Golliɲan kanŋa, taxende an jikku ɲana seren dan dina to an maxa yela. Boni an banan callan kompe. Endi boni, xa an ɲime bane ya do Allan xidinu waxatinu, ŋanne be gan seren tutu. An jikkun soronan payinta an jikkun ne birenu. A ɲa keta ke, an di du jikkundi wo, a ɲa ma du jikkundi, xa soronan jikkun pila hayna. Iti jikku. Mara ɲaxare, an na du jikkundi da battenŋa masalanŋen bire. Xande masalanŋa. Xorne ri tirinka siri. Jikkunde masalanŋen batte, kan moxo. Xane masalanŋa, xane masalanŋa. Maxa an karan koye. Maxa ɲimen jimini la. Ken ni masala ŋa, a ɲa xo la yaxo ŋa. Xar me yaxo n payi, a ni mini rigina ni hakili taxe ɲa rigini. A ni hakili taxe ɲa ri yogo noxondi. Hakili ntaxunu yogo noxondi. Xanne masala xa yaxo ŋa me. Xa xa xunta masala ŋa. Maxa na Kuran kirina masala. La, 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 la. Kempe. A ɲa xon koyi, xara xa jon koyi me xa ntaxu. Wa xa taxu me kara xa masala. Xa wo sire, xara xa jon koyi me xa ntaxu, xa masala. Xa biren kamma o xa foteyendi, o xa ne foteyendi, taxu foteyen kara bane ŋa an jon koyi me, xara xa jon koyi me xa masala. Taxu fote bane ŋa, taxu fote bane ŋa, xara xa jon xa masala. Xa ni masala xara me ya xa payi. A ɲa xa ŋutan ne xa payi. A ɲa xa ŋutan ne xa payi. Ken ɲa ni masalan pusiren ŋa, maxa n karan koyi, maxa n palle koyi, maxa ɲa xo seren ta sene katti. Mo maxa ɲa xo katti sere, katti xo seren ta sene katta ŋa, maxa ɲa xo ke. Maxa ɲa xo ke. A tu nanti sere ɲa hay sene katta ŋa. Sere be xa be na a ɲaxe ɲani an poxo suwani. Sere be gene xa saxamoyin do hoye ɲani a tege xannen ŋa. Mene sentimentalement, atifiya. Kuwani, an na teren kati ken ŋa. Xa masala kundun ŋa. A ro mini an na n diga moxonun tu. اختيار الألفاظ المحببة. An na n diga moxonun tu. Diga moxonun ku benu ŋa ni diga moxo xanuntun ŋa. An ni tu ka moxo, an ni sugandi. Diga mu benu xanunten ŋa ni. An na kuntu an ni sugandi. O meti siralle moxo be ga ri no o sasa yogonun di de. Habibunu do habibati de, hubbi de, kun digan duru o ga mungunu minuwa. O ri ko de. My love de, chéri de, n bébé de, taganten di. Xare kono. Comme xan on dina lere ɲa de. Xare kono. Xa xar toxo tana murudi, Soninkan xanne ɲa ni, koko, tata. An ta dangini. N xanuye ya, ko Soninkan xanne de, n xanuye. An ga toxonu lay. Xar toxonu cugandi xani rome. An na digamun sugandi be ga liŋa. To a ra yin toxo go liŋa ra. Ko n ke hay ke kun. Masayla. Ke toxo na Al Hussein. Wati na geyda. Xa me a liŋi na birenu, na mugu soron ŋa, i ga ti na Demba Gata. A liŋi na birenu, na mugu soron ŋa, i ga ti ni Cekele toxo cama. Yerun paba. Gigirun paba. Kusu, kusu no hoyi ɲa yi, i ga ɲi toxora xilli teya. Soro ŋiri gi sakin kamma, ɲimmeri hera, ɲimmeri ncobi tay, i ga na yin xiri tay, a ga ɲin da kebe. Yaxarun batte, yogonu ŋa ti yaxarun batte, ken ta gaba xo, o ma yimme. An ta gaba, ay me an ti yaxarun batte. Alla ga ni wido sakini, o sumanu komante, ko binu ga bire no, binu ga fati, Alla ga ni nema kini su komante. Timbre, a ti xanda digamun cugandi, digan xanunto, kebe ga harna sondomen di, kebe ga sondomen laxayandini. A ga sondomen mpaka. Nanti jaxa jaxa. Ɲaxa ɲa ke. Jaxi mpaba geri yaxare be kini ŋa kundani, jaxi ma geri yaxare be muruna kundani, jaxi ɲimme geri yaxare be muru kundani, jaxi ngeri nduro xoten xa kahay ngeri yaxare be geri kini ŋa horse kundani. Kiyani ke. Xa maxa nan diya xa kini horse ɲoxo gori man kuntanu kude. O ti nan tanta dina di. Wa ke kono digamin bire su. Horse ɲoxo ŋa na ro xaro mena xa hera kutu xa ga soron moxo. Maxa yaxaren toro. Ti bere mane ida iri kina ŋa horse ɲere. Maxa toro. Iri kina horse an ga nte gelli gelli awru hana maxa, maxa. Wala. Yampa maxa. Nti. Xa yoxunda ŋa Alla xaro mena xa na li xasu menu ya na toro xa hunga kundu. Maxa ken deberi. Yaxaren xa kunu, nan kina toro tibiro yi nan kini horse. An ga nte a ko an pabara xa maxa yagu. Sasa ke gannin ko ɲi, i kanni habandu manu yi, i nta kono. Xa sasa, ke telo dan ni go na me to, o sine xa masala ŋa xa sumeni me xa sana. A ko an pa wara mara. Ne ya, ni ke yi. Ke be ga na be ga nan ta xote. Xa an ga na an na duro xoto, an ke ta ɲaana yaxoni ke. An ɲugo an ke ɲaxare. Sigi sollo xoro murde. Alla kan ko me ga nti kiɲana an pa wara may kota be. Voilà. Ken bire, a ti, a do hoyen toxo. Du korosini mbelaxu. Du korosini mbelaxu mene digamu kono moxo, digamu benu ga rini ti butte ŋa katan kinayi. Mana du korosi ke ŋa, digamu su ga n kina butun, du korosi an lato baga ke ŋa. Digamu be ga ɲaxen butun, butun de be ga rini ti gajaŋe ŋa, on do ke ɲa yi. Voilà. Woto butte go harni kelli ni yogo noxoni sikkanta ken bon haramare muɲanoy ta bono hetoy. Ana du korosi kun digamu i benu ga rati butte ŋa, butte be halengini gajaŋe ŋa. Ma jogiye, a sobiye, a xanuye, digamu be ga xanuye jogi. O gana ha yaxaru ya digange be kono yogo noxondi, yogo ŋa digange be kono yogo noxondi, digan buru. Moyinde seberen pale yogo benu raganta ille keren dukko. Sikka mentedi. Sikka mentedi. An na maxa jogi, a xanuyen jogi, a santiman jogi, a soxorun jogi, a sobiyen jogi. Bon, a ra wa ɲini ken palle, kun digan buru yogonu halle. A ra wa ɲini ken palle ra wa ɲaana nda meneya. A ra wa xa yogon bonondini, a xa yogon gurjana, a xa kankarana. Sikke menta kendi. Digame wona ngana ko yogo no yugo go yugo gonu udanga yogon bakka. Yanga la sikke menta ken. Yaxare yogo no xani wa telli. Anter ni siga wa kun digamu su kono. Voilà. Xa yaxaru. Maxana xa moxon xa digamu be kono. Ko masala. Nanti kutandi, an peti goy, gelinari, an kutandi masna, kutandi an peti goy. Ke digame wa ka karana. Soro gonu maxa. Yaxaren xa, igon xa, anti yaxare nanga, an ken peti yaxare me. Ma yaxara go imme to andi, ma yaxo imme to andi. Ha, ken digan buru ɲere. Xana xa moxon tu ku yaxa yogono noxondi. Xana xa kinanu butun naxa. Xa digamu suge butundini. Xani hera kote. Sasa, alhamdulillah. Yo, arun tamma ŋare gene telonu ŋa xaro mena. An kina tirindi mare me. Nko xone. An kina tirindi. Me linga ne gondi, me nunta linga ne gondi. Kata dura xanna ro yogon noxon kota bar ni xar me to. Xani hera kuto xa hinu ŋalla mera me kamma moxo be. Inshallah, keɲan.